Juo, dan oktavuođas mun gohčodan iežan Samvirke Sámmolin. Mun áiggun álggos muitalit veahá Coop birra, dahje kooperašuvnna birra, samvirkelága birra. Mo dat bohccuidii ja mo dat bođii Guovdageidnui ja mo dat álggii doaibmat dáppe. Loahpas mun áiggun muitalit vel, mun lean gávdnan doppe čállošiid maid son gii mu ovdalaš lei beaivválaš jođiheaddji lea ráhkadan dahje čállán, Leif Aslaksen. Juo, dat kooperašuvdna. Dat álggahuvvui Engelánddis 1844:s. Dat lei nu ahte fitnodagain de ledje dieđus bargit. Ja fitnodagain lei maid gávpi. Ja jus bargit eai gávppašan juste dan gávppis, de dat ožžo, de šadde eret barggus. Ja guhkki vuollái dan ii dohkkehan. Dat ásahedje ieža gávppi bargit. Juo, die lei 1844, de doppe sullii 1860, de bođii Norgii maid. Álggos Bergenii. Ja hui jođánit bođii deike Finnmárkkuide. Fállejogas galgá leat leamaš juo dakkáraš gávpi 1860 jagi loahpas. Dat lei dieđus maid nu dáppe márkanbáikkis, dáppe ledje leamaš juo ovdal soađi ledje vihtta ja guhtta gávppi. Muhto go dat lei soahti nohkan ja šattai fas ráfi, de ii boahtán eambbo golmmas johtit ain. Ja dieđus olu muitalii Heikka, Morten ja Nilu Hissát. Ja dat samvirkelága gávpi, dat šattai juo ain de njealját gávppin. Ja nu lei olu jagi viidáseappot. Deike Guovdageidnui šattai hupmu ovdalaš soađi. Muhto de dieđus bođii soahti ja de šattai nu. Muhto álge fas maŋŋel soađi ja maŋŋel soađi lei buot nu váttis. Go ii dáppe lean báljo mihkkege. Muhto dat vuođđuduvvui go searvvi 1946:s. Ja de dat vuosttaš stivrajođiheaddji šattai Fredrik Olsen. Ja loahpas dat ožžo astit ovtta bráhka maid dat ceggii ja bráhkka mávssii 945 ruvnno. Ja dađi mielde ledje čoaggán veahá ruđa maid nu ahte dat dieđus ovdal go šattai mihkkege doaimmaid de ledje ožžon maid veavtta, dakkár papirstatiivva, guvssiid mat dalle adnui ja rámbuvrras. Ja petromáksa nu lea čuovgaráđđi, dalle ii lean vel elrávdnji dáppe. Juo, ja de galge dieđus oastit gálvvu maid. Muhto dat báŋku ii addán loana, Álttá Sparebánka ii addán loana. Juo, muhto de lei nu ahte bođii veahki Láhpoluobbalis. Doppe lei okta áddjá man namma lei Ádjá Joavnna. Ja dat lonii oktanuppelottufaha. Ja oktanuppelottufaha 1951:s. Dalle várra sullii 200 000 otná ruhtaárvvu mielde. Nu ahte dat lei hirbmat mávssolaš olmmái dat. Juo, na de gal lei nie guhkás, muhto de lei vel nu ahte ii lean dušše álggáhit gávppi. Dat lei juoga dakkár utvalga dáppe suohkanis, mii galggai dohkkehit dan. Ja álggos dat utvalga ii dohkkehan dan. Ja dat váidojuvvui fylkesmánnái. Juo, muhto fylkesmánni gal dohkkehii dan. Ja de sáhtii álgit dan gávppi. Ja dat vuosttaš bargi, dat lei jođiheaddji lei Leif Aslaksen. Ja das maŋŋil bođii Lilla Böckman. Ja dat lea vel nu ahte čuožžu duon evttosis ahte das lei bálká 300 ruvnno mánus. Ja de nu viidáseappot. Dat lei vel okta, dat lei hupmu oainnat hukset albma vistti. Ja de ohce fas loana báŋkkus, Álttá Sparbáŋkkus, ii ožžon vel maidege. Muhto go de goalmmát geat galge ohcat loana, de gal, de ohce Skjervøy og Nordreisa Sparebank, de gal ožžo. Na, mun in dal dieđe man olu mun galggan vel joatkit diestit. Mun namuhan veahá maŋŋil dieđusge. Ja buot maid mun dal muitalan, dat lea čállojuvvon dán. Dá lea dakkár jubileumshefte mii addui 1996:s, de lei láhka leamaš doaimmas 50 jagi. Ja dat gii dán eanas čállán, dat lea Nils Seim, son lei beaivválaš jođiheaddji Joganealmmi Samvirkelagas. Sámegillii lea jorgalan Elle Marja Vaš. Oažžu dadjat mun lean hábmen, dat leamaš dego redaktøra. No buot dieđut maid mun human dál, dat gávdnojit maid dás. Ja dát lea sáddejuvvon nugo Nasjonalbibliotekii, nu mun jáhkán dat lea vel neahta badjel nai gávdnan odne. Juo, de mun háliidan namuhit muhtin dáhpáhusaid mat leat dáhpáhuvvan dan 50 jagi siskkobealde, 1946:s 1996 rádjai. Dat lea veahá dakkár ovtta láhkai gos mávva muittuhusat. Nugo 1948:s. De vuosttaš šaldi huksejuvvui Guovdageainnu eanu rastá. 1949:s de boazopolihttajat ásahuvvojit. 1951:s de lei earret earágat, Samvirkelag álggahii iežas doaimmaide. Muhto seamma jagi maid dollojuvvui vuosttaš fylkkadiggi Guovdageainnus. Ja dán jagi lei olmmošlohku 1553 olbmo áse Guovdageainnu suohkanis. 1956:s de ásahuvvo álbmotsuodjalanstašuvdna, dat lea Luftforsvaret stasjon maid mii goit dovdat. 1957:s de álgá NGU ohcat Biedjovákkis málmma. Ja 1958:s de Otná girku vihahuvvo. Ja maid lea nu ahte Guovdageainnu, mun jáhkán dat lei Guovdageainnu skuvla maid. Dat mii dál lea ain skuvla, dat váldojuvvui atnui. 1964:s de Guovdageainnu suohkanviessu válddui atnui. 1965:s de šattai Áltái birrajagi geaidnu. Ja oažžu dadjat vel seamma jagi čuožžut Máze girku vihahuvvui. 1967:s Láhpoluoppal girku vihahuvvo. 1968:s Biedjovákkái ráhkaduvvo geaidnu. Ja 1970:s de gárvánat geaidnu ja álgá málbmavuodjin Áltái. 1972:s de Norga jienasta EF vuostá. Ja 1973:s boahtá Davviriikka sámi instituhtta Guovdageidnui, ásahuvvo. 1974 de lea jienasteapmi. Galgá go vuvdojuvvot vuolat rámbuvrii vii. 393 jienastetge vuostá ja 192 dorjjo. 1975 Biedjovákki ruvke geahpeduvvo bargiid lohku 120:s rádjái. 1976, de skuvlastivrra nanne juoigangildosa skuvllain. 1977 de lea geaidnu Kárášjohkii rahpojuvvon. 1978 stuorra diggi mearrida dulvadit Álttá, Guovdageainnu eanu. 1979:s, na, dien mun gal njuiken veahá badjel. Muhto 1981:s de suohkana ođđa kulturviessu, karavána. Ja Guovdageainnus bábbačiekčanjoavku beassá Davvi-Norgga ráidočiekčamiidda. 1985:s fas álgá doaibma Biedjovákkis. 1987 stuorra diggi dohkkeha sámilága Nils Gaup Ofelaš filbma filbmegoahtá Guovdageainnus. Ofelaš evttohuvvo oažžut Oscar-bálkkašumi. 1988:s sámi árvu nannejuvvo vuođđolágas. Ja jagi maŋŋil 1989:s vuosttaš Sámedikki válga. Ole Henrik Magga válljejuvvo presideanttan. 1992:s de lea fas, no. Juo, 1992:s stuorra diggi meannu EØS-šiehtadusa. Ja Bákte Hárjji válddojuvvo atnui. 1994:s Biedjovákki ruvke doaibma bissuhuvvo fas. Ja 1995:s Guovdageidnui huksejuvvojit eanet viesu go goassege ovdal. 38 ássodaga. Ja go 1995 nohká, de leat Guovdageainnus 1035 biilla ja 1935 skutera. Amen.